Liinille. Hallo? Rääkkiikö palun? Tere. Tere. Minun olisin perearsti juures. Niin. Ja perearsti ütles mulle, että mulla on kalmuküünlad. Mis teillä on? Kalmuküünlad. Nyt mä ei saanut aru. Kalmuküünlad? Jah. Ei. Pakas. Klamyydia. Kuulge peremees, kui teil on klamüüdia, see veel ei tähenda, et peaks kalmuküünlaid ostma. Võite mul vere nägemist. Jah, aitäh teile ja muuseas kõik rohud on head, rohud alati aitavad. Et ka rohtu võtad on tunduvalt kindlam tunne, eks ole. Aga meil on, oli kõne, ja ongi kõne liinil. Hallo, hästi. Aga viinakompressi ma teile kohe õpetan, kuidas tehakse, et viin tuleb kõigepealt veega pooleks lahjendada, sest kui te seda ei lahjenda ja mees näeb pealt, kuidas te lahjendavate viina põlve peale panete, no tema süda ei pea selle vastu. Nii et viin veega pooleks. Ja teine küsimus oleks mul veel. Nii. Ma olen nüüd 66-aastane. Nii. Aga kuidas oleks sellega mitu korda nädalas, ma tohiksin seda nahast kraadiklaasi kasutada? Nii, nahast kraadiklaasi te võite kasutada täpselt nii mitu korda, kui korda nädalas on ta teil kätte saadav. Mida rohkem, seda uhkem. Sest mina ütlen küll niimoodi, et teie vanuses prouadel tihti peale tuleb seda nahast kraadiklaasi otsida kas naabrinaise käest laenata, muidugi naabrinaise teadmata või veel kuskilt. Aga kui teil siuke asi käepärast olemas, siis laske aga käia. Väga kena. Nii et palju õnne teil sel puhul. Suur tänu teile, jääd õhtute. Aitäh. Ja hakkake kohe kasutamisega pihta, nii kui meie saade ära lõpeb. Saade vaadad kõik lõpuni, eks ole? Oleme kokku leppinud. Väga hea. Aga meil on järgmine kõne liinil. Hallo?